Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi ya teman-teman dengan saya di channel Ali Layung. Salam sehat. Oke teman-teman, dalam kesempatan kali ini, dalam video yang saat ini saya akan membagi tips kepada teman-teman semua, yaitu tentang manfaat air laut ya teman-teman. Manfaat dari air laut. Oke teman-teman, untuk itu simak video saya, jangan di skip sampai terakhir ya. Oke lanjut teman-teman. Ada suatu cerita, ibu-ibu mempunyai anak balita terserang penyakit radang paru-paru ya teman-teman, yang istilahnya itu disebut pneumonia ya. Jadi ciri-cirinya itu batuk, pilek yang tidak kunjung-kunjung sembuh, napas mengi itu bunyi dadanya itu, di dalam dadanya kalau kita dengarkan ada bunyi krok krok krok, batuk, ada menginya, dahak kental, susah keluar ya teman-teman ya. Jadi ibu ini sudah berulang kali mengobatkan anaknya ke dokter praktek, dibawa ke UGD, di nebu, kasihan sekali masih balita ya teman-teman. Terus ke dokter anak, di nebu lagi di sana, beberapa kali, 2 kali ke dokter anak, pulang sembuh ya teman-teman. Terus ada saudaranya terkena penyakit pilek biasa, dia ketularan lagi karena dia mempunyai radang paru-paru, jadi dia lebih parah lagi teman-teman, kumat, dan obatnya harus selalu dikonsumsi, obat kimia. Kasihan sekali ya teman-teman, dikasih cekokan, balita dicekokin dengan obat-obat kimia. Nah, suatu ketika ada seseorang memberitahu beliau, yaitu disuruh mengkonsumsi air laut ya teman-teman, air laut. Setelah dipraktekkan teman-teman, alhamdulillah dikonsumsi dengan rutin, ternyata sembuh teman-teman. Jadi teman-teman, apa itu air laut? Air laut adalah teman-teman ya, kita ambil air yang kita ambil dari batang pohon laos. Caranya ya teman-teman, kita potong ujung batang laos ya, kita potong, kemudian kita kasih plastik, kita ikat yang kuat. Nah terus kita turunkan batangnya, kita ikat dengan batu ini teman-teman ya, biar turun. Nah cara mengerjakannya itu teman-teman, kita kerjakan jam 5 sore ya teman-teman, jam 5 sore, kemudian pagi harinya bisa kita ambil. Ini kemarin ini karena musim hujan teman-teman ya, jadi kemarin itu saya pulang kerja malam juga, saya kerjakan ini pagi-pagi. Sekarang saya lihat ini hasilnya kurang banyak. Biasanya kalau yang subur kita kerjakan agak sore, jam-jam 5, yang kita cari pohon yang subur, hasilnya bisa lebih banyak. Kalau musim hujan memang agak kurang ya teman-teman. Kalau musim kemarau dia hasilnya lebih banyak lagi. Jadi bisa kita praktekkan itu teman-teman, bisa langsung kita beberapa batang kita ikat, langsung kita masukkan ke dalam plastik ujungnya, baru kita tundukkan dengan batu. Bisa langsung, bukan satu-satu begini, satu-satu juga bisa teman-teman ya, tapi hasilnya agak kurang. Nah teman-teman, cara mengkonsumsinya ini, kita konsumsi seperti biasa, bisa pagi, siang, sore. Jadi sore kita buat, paginya kita ambil, kita simpan di kulkas, bisa kita konsumsi sehari baru habis. Ini teman-teman ya, berguna juga untuk batuk kering, batuk berdahak, asma juga. Asma ini obatnya, obat alternatifnya teman-teman. Asma juga diare. Diare ini sangat bermanfaat teman-teman ya. Ini adalah karunia dari Allah kepada kita manusia sebagai obat bagi yang sakit ya teman-teman, terutama sakit yang berhubungan dengan paru-paru ini, sakit batuk, pilek, batuk kering, asma, dan lain-lain sebagainya. Nah ini saya buat tadi kemarin sore, hampir malam itu sudah saya buat. Hasilnya tidak terlalu banyak ya teman-teman, tapi ini cukup. Ini kalau untuk balita cukup, ini sekali minum dengan sendok kita minumkan. Nah kalau orang tua bisa kita gabung biar lebih banyak teman-teman ya hasilnya. Kita konsumsi dengan rutin bagi kita yang mempunyai keluhan asma. Jadi ini sangat baik teman-teman ya. Kalau kita beli, mau ibu-ibu beli bumbunya di pasar, bumbu laos ini
lebih baik, alangkah baiknya kita tanam di pekarangan rumah kita, teman-teman ya. Kalau ada keluarga punya asma, biasa sering terserang batuk, pilek, ini sangat bagus sekali kita tanam di pekarangan rumah kita. Oke teman-teman, demikian video saya kali ini. Semoga bermanfaat ya, semoga ada faedahnya. Jangan lupa yang belum subscribe channel saya ya. Terima kasih atas dukungannya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.